Etapa, habilitaste la sección 13 de la etapa 8. Vamos por etapa 8, sección 13, las notas. Cuenta historias en una fogata. Let's tell ghost stories around the campfire. Contemos historias de fantasmas alrededor de la fogata. There's a famous legend about a werewolf in these woods. Hay una leyenda famosa sobre un hombre lobo en este bosque. No sooner had he fallen asleep than he heard a loud scream. Apenas se quedó dormido, escuchó un grito fuerte. I'm dying to hear what happened after that. Me muero por escuchar lo que sucede después de eso. Was he joking when he said there were killer rabbits? Estaba bromeando cuando dijo que había conejos asesinos.